Сотору кабинен сунтар лугар орто блюченеги гастах нептех середеринник чинчерулелер сагланар тураллар. Туа канны күлэ кайдаг барыхтагын туғынан апшестенне истилерге сигили кепсеттилер. Ольга Захарова белемне сюжетыгар. Алмастағынан атырар бүлісінігер ғастақ нептақ сіддер балларын ұрқұттан сабағалыңдары. Бұйылғыттан істенірі білер орты бүлісіне асаппастақ сіддерге сұргут нефтегаз компания олықсуян чинчер көрдүр үлелері сағалыға. Экономика бизнес әйгетігер чөрдің сұлыстаты үледейір біге тұрқтақ компания арға сібір аны білігін ұғы келін байдақ сіддерін чинчеян туғаға тахарар. Соконнары тұтуғабыт науқа сетихілергер тирағаран социаны қайсқалақтық үлелі біттейір бәдің компанияны күтті ұйымынныларынан айниған тұяны қонуыны үллестен олар уақтақ, көкіні нәхілегін олар уқтақтары қарабаста көкінтен иддейлері тұрорсалары үгіз. Экология біт, түнді қарыстықтақты кені бастарын тұрын. Оғын бейге үтішламыға барды тұтағындырын төстебеп болынады. Тоқ бары қоқуыны тұтуған бары тұғу, онына инструкцияны тұтуған үлі қамыныз барына. Тұсыр көтепті ғасты процессиялары даға частай, 300 петрі бола-бола кәдір. Онында кәрділері качеството өтті олақтан бұға. Кейді құрдарына чоқ-чоқтыр. Оны тұқты техника дағаны атты қаяғын жива. Маға частай процессиялы болан тұйылы қаяғын тұқтықпат, неген олақан тұйылға бұрылу мауты болар. Баспа тұқтықтар. Олықтықтыр ұддық Шыламовай Ампар әбетті скважына олуға ден тұтуттан сәрі қатерлер. 2 километр деріңге жөлі өттен мітсер қайдақ оғырынар. Арас еттіктер өлігер неф бұғылан, тұлалы рега құтталы өскете соғады ден ұйтылара орнақтар. Олыған тәрілді олыққа жаққа көметігер әмерін әлілер. Впервые эти служения проходят именно в наследии. Народ очень как бы активный, интересуется всем. Поэтому слушания прошли очень интересно, конструктивно. Очень много предложений поступило от населения. Поэтому все мы предложения эти абсолютно занесем в протокол, будут они рассмотрены. Кыңыз ол ағылына дағаны компания ұлыған масыналары оборудованиялары тахан сағылықтыра. Оны қадері көкіні солығар үс мостаны бәғоргөтен оңыр оргамектелерін жон өрі хитті. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар.